Tū Mokemoke is a mōteatea and a journey through our Tauranga Moana, reciting marae, tupuna and sites of significance. Join us as we learn this local waiata and explore our rohe, mai ngā kurī ā-whārei ki te tumu. Ko Pekaroa te maunga. Ko Watao te awa. Ko Ngātātua te waka. Ko Ngāti Pukenga te iwi. Ko Ngā Pōtiki te hapū. Ko Whiti te rangi te marae. Tēnā koutou te katoa. Te Whetū o Te Rangi Marae is located in Welcome Bay, Tauranga. Its principal hapū include Ngāti Hinemotu, Ngāti Kiorekino, Ngāti Kohokino, Ngāti Te Matau, Ngāti Te Rākau, Ngāti Tōwhare, Ngāti Whākina and Te Tāwera. The whare was built by Ngāti Pūkenga to commemorate the son of the ancestor from who they take their name. On Christmas Day 1915, the whare was officially opened, originally without any carvings. In 1989, carvings representing the Mātātua origin of the tribe were completed and unveiled. The dining hall is named for two of Whetu's wives, Te Atairangikaahu and Kōtare, both of who descend from crew of the Tainui canoe. The original whare, Te Whetū-o-te-rangi, was a century old when in 2006 it was destroyed by arson. In 2008, Ngāti Pūkenga completely reconstruction of the whare, opting to remain with the name Te Whetū-o-te-rangi. Ka puta te kōrero a Tamapahore, kāore he wahia hei tunu i ngā paka. Ko te tikanga o tērā kōrero kia tīkina mai he wahia, konei, ki Tauranga, hei ngaki i ngā mate a, o, o ō rātou, o Te Rangihouhiri mā, o Tūwhiwhia mā, o Tauaiti mā. Nō reira, Ka rewa a Te Hokowhitu o Ngāti Hā, ka tomo mai ki roto o Tauranga. Nā, ko Te Kohokino, ā, ko ia te kaingārahu i tērā wā, ā, o Te Ope Taua. Tuatahi, ā, ka haere mai ki roto o Tauranga, e ai ki ngā kōrero, e whitu ngā pā i hinga i a rātou, ki runga o ngā moutere, Ka pao te ahi. Koirā tētehi o ngā kōrero mō Ngāti Pūkenga, Hamutiwera. Kāre anō kia mātao te tiko, kua tiko anō.